poema que hable sobre un ritual y sea un ritual en sí mismo. Un poema sobre la desaparición de los rituales, que sea un diálogo con Byung Chul Han. Este poema también sería un video y comienza con un ritual de meditación alrededor de un árbol y la siguiente cita. After the sixth day of creation, what was still missing from the universe? Menusha, rest. The Shabbat came, the Menushat came, and the universe was complete. Book of Genesis. El descanso que sigue a la creación hace que la creación esté completa. Cuando subordinamos el descanso al trabajo, ignoramos lo divino. Imágenes de la ciudad, de plazas comerciales, oficinas, el metro, voces en varias lenguas, clics de celulares y computadoras, estática televisiva. Mientras esas imágenes pasan, leo indigencia. Mi vista no tiene reposo, aunque ardan no cierro los ojos. En cada rincón orinado de esta ciudad, un encobijado vaga con una perturbadora mirada estática. Los danzantes comen pozole en un plato de unicel. Por las noches, cada calle es la sala de espera de un hospital. Entonces Byung Chul Han, con su rostro de Buda irónico, diría con un acento alemán: hoy, la compulsión por la comunicación significa que no podemos cerrar nuestros ojos o bocas. Esto profana la vida. El neoliberalismo impide que las cosas tengan terminación. Everything is provisional and incomplete. Nothing is final and conclusive. La apertura excesiva o sin límites nos hace incapaces de llegar a la conclusión. El poema video se queda abierto. Una serie de poemas sobre transhumancias, comenzando con el pueblo Fulani, el pueblo viajero, el pueblo que anda disperso. Un poema mientras ando solo en Vancouver. Un poema que se llame "Donde termina mi lengua, comienza mi frontera". Un poema de lo que mis pies sienten cuando tocas el piano. Un poema sobre alguien que siempre quiere grandes temas para sus poemas y termina siendo un poco solemne o cursi. Un poema sobre la ansiedad y sobre el insomnio, el adormecimiento en el rostro y el cerebro. Un poema sobre la neuralgia. Un poema donde una mujer se pregunte si tener un hijo es resistir a la muerte. Un poema que se escuche como la voz de Janis Joplin y hable sobre la rabia y la necesidad de soltarla porque pesa en el suelo pélvico. Un poema sobre un mesero japonés que habla español. Un poema sobre el no silencio de la ciudad. Un poema sobre alternar lo sagrado y lo profano.